Japanese lesson number 2, introducing yourself. In this lesson, you'll learn how to introduce yourself in Japanese. This is a fundamental step in building connections with others. 1. My name is. In Japanese, 私の名前はラモです。私の名前はモンです。Pronunciation, 私の名前はペアです。Example, 私の名前はアリフです。私の名前はアリフです。Translation, my name is Arif. 2. I am from. In Japanese, 私は関西から来ました。私は松から来ました。Pronunciation, 私はワンバルから来ました。Example, 私はインドから来ました。私はインドから来ました。Translation, I am from India. 3. Nice to meet you. In Japanese, はじめまして、はじめまして。Pronunciation, はじめまして。Say this when meeting someone for the first time. 4. Please take care of me. A polite expression to end your introduction. In Japanese, よろしくお願いします。よろしくお願いします。Pronunciation, よろしくお願いします。This is a common phrase to show respect and goodwill. Sample introduction. Here's how you can combine these phrases. 私の名前はアリフです。私の名前はアリフです。はじめまして。よろしくお願いします。はじめまして。よろしくお願いします。Translation. My name is Arif. I am from Pakistan. Nice to meet you. Please take care of me. Practice exercise. Write your own introduction using the phrases above. Practice speaking it aloud to improve your pronunciation.